ja jätkub siis ikkagi veel 24. aprill 2023 aasta ja ligineme siis selle keerulise nimega linnale. And continuing in here is a ride in 24 April 2023, and we are near being that city that is hard to say name. Hard name it all. Итак, приближаем к этому городу, которого имя довольно трудно высказать, или как-то так. Видео взято немножко назад, и сейчас будет информация, ну да, на эстонском. И так, сперва этот послушаем тоже. И вот этот, вроде, настоящая граница начинается оттуда, где эти дома здесь направо. Ja muidugi see kõik on jällegi suure kajaga, nagu oleks mingi 50 aastate raadiosaade. Ida, большое эхо такое. И как этот 50-х годов радиоспектакль такой. Сделан на таком стиле, это такое. Этот. И теперь начинается этот про информацию, про этот. And now is starting information in Estonia. Matsalakka, ka väike salatsi. Saksa keeles Salisburg, liivi keeles Piski salats, on linn Lätis Valmiera piirkonnas. Looduskaitse all on Matsalakka tamm ümber mõõduga 4,05 meetrit. Matsalakka kalmistu mänd ümber mõõduga 1,3 meetrit. Künnapuu ümber mõõduga 5,2 meetrit. Vilkatsi mänd ümber mõõduga 1,54 meetrit. Skesteri pajud. Valtenbergi mõisapargi palsamnulg ümber mõõduga 2,03 meetrit. Valtenbergi mõisapargi kask ümber mõõduga 3,05 meetrit. Valtenbergi mõisapargi pärn ümber mõõduga 3,65 meetrit. Valtenbergi tamm ümber mõõduga 4,85 meetrit. Ja pärnad ning saarparka ei ela alleel. Looduskaitse all on ka allee tervikuna. Linna lääneosa jääb Salatsi oru loodusparki. Riikliku tähtsusega muinsusmälestistest asuvad linnas Valtenbergi mõisakompleks. Lisaks peahoonele veel ait, tall ja pargipaviljon. Samuti on kaitse all Matsalakka kiriku orel ja altar. Muinasajal kuulus piirkond liivlaste metsapoole maakonda. Linna lähedal asus liivlaste Matsalakka muinaslinnus. Aastal 1528 rajati Valtenbergi mõis. Aastal 1533 on esimest korda kirjalikult mainitud sealset kirikut. Aastal 1697 uuendati kuningas Karl 11. käsul kirikut, aga aastal 1890 ehitati selle asemele uus. Asula hakkas arenema aastal 1861, mil toonane mõise omanik Arnold Vietinghoff lubas sellele alale maju ehitada. Ka valmis umbkaudu tollasel ajal esimene üle Salatsi jõe Liiv sild. Aastaks 1918 oli Matsalakast saanud 1100 elanikuga alev. Linna aastast 1928. 2009. aastani kuulus Valmiera rajooni. Linna läbis varem laiarööpmeline Tallinn, Pärnu, Mõisaküla, Riia raudteeliin. Matsalakka raudteejaamani liiklesid reisilongid 1990. aastate keskpaigani. Amortiseerunud raudtee likvideeriti 2005. aastal. Aastal 2009-2021 asus seal Matsalata piirkonna keskus. Tegelikult olin ma nüüd üsna tige enda peale või noh, tähendab nüüd tagantjärele, kui ma seda kuulsin, et siin asub ka mõis, millest mul ei olnud aimugi. Kui ma neid marsuute tegin, Läti absoluutselt nagu midagi ei näita see Google Maps, et mingit mõisa oleks. Ja nüüd sain alles teada, et seal on siis selline asi nagu mõis. And in here, if I am heard that information, I heard that first that in here have a manor or herrenhaus, and, but the Google Maps is not showing nothing. In Matsalatsa city is like a little small town and that's all. And now, yes, I'm very, how to say, it's little unhappy about that I'm not seeing that, but I'm not known that it's in here is exist a manor or errenhaus. And that's all.
Итак, когда я здесь сделал этот аудио, это такую дорожку сюда, оказывается, здесь есть даже имение такое. Но Google Maps ни хрена не показывает, что тут есть имение. На самом деле, я понял, что он в хорошем состоянии, все такое можно даже смотреть и так. Но я не знал, я просто думал, что я немножко проезжаю этот такой. И все, потому что да, он очень маленький такой, и мы видали, что людей здесь меньше и меньше. На этом видео, на аудио было там, что в 17 и 19 году было 1100 человек, но почему-то данные были там, у меня были там какое-то время, только это 920, ну может быть. Потом уже, да, это и советское время уже начиналось маленькое уменьшение, что людей здесь меньше стало, и как этот, и потом несколько раз, если сравнивать, там какие-то 50-е годы, и теперь уже, по-моему, там, сколько там, почти 3 раза уже разница, вот такое. И я действительно не подумал, что буду здесь что-то там крутиться, здесь это, что, ну, вроде так, он очень маленький был, или как-то, ну, как-то так, что у меня такого плана вроде не было. Я ехал по навигатору, потому что на навигаторе план был сделан, и я в этом уехал. And yes, I'm riding by the road plan, that's the same here, navigator. Yes, I made that all roads plans, and it's myself I made it, it's not somebody else doing that. Yes, it's me was doing that. And I really think that it's in here is nothing to, no, more interesting. And I'm thinking it and watching the left to the right, yes, I see that in here is old houses and the newest houses and no difference. The Soviet period newest houses was, apartment house was, it's interesting, interesting houses was, and if you're riding to the inside to the Masakalatsa, and but yes, no, yes, we see that in here is old houses. Maybe in the other side is something interesting garden, and see the people was walking. But I know, I think that it Herrenhaus or manor is in that side. Now in the other side, I'm. And I want to see that what direction it says, that could you remember that. And yes, we are riding to a side cellar. But I'm not riding by the asphalt roads, but I'm a side cellar. I'm riding by the gravel roads. Ja siin vist tegelikult selle koha peal, siin all oli vist mingisugune liivakivi, vist kalju oli või kuidagi niiviisi. Pärast nagu märkasin vist. Ja edasi tuleb selleks laululava tuleb, paremat kätt tuleb. Ja ma teadsin, et on selline all orgu läheb kuhugi. Aga ma ei läinud sinna. Ma mõtlesin, et ma jään äkki vihma kätte ja et ei hakka sinna minema ja niiviisi. Aga siin on jah, kuskil on mingisugused kaldad, sellised mingid kõrge. Siin ei ole mingisugust, aga kuskil on. Selles on nüüd siis see Salatsa jõgi. Ja see jõuab siis, Riia lahte jõuab välja, siis Salatskrivani voolab siis see jõgi. Ja et, vaata, mis ma veel tahasin selle kohta öelda. Ja seda, et ma siin nägin seda raudetammi või raudeteed, nagu see oli ka mulle nagu, ütleme, üllatus, et ma nagu ei adunud ära, et siit kaudu käis kunagi siis raudtee, kes läbi. Ausaldades on nüüd niivisi, et ma ei mäleta, mida ma seal märkasin, mõt nüüd on imelik, et ma tahtsin midagi sealt nagu näha ja siis ma keerasin korraks sinna autoremondi, sinna selle soovi keerasin tagasi, kuigi mul nagu
otseselt asja ei olnud, ma nagu midagi märkasin seal, aga ma ei mäleta midagi. Ja ega tõesti, kuidagi külmemaks läheb ja ma panengi varsti seal dressipluusi, panen veel teise ka panen selga. Ja siin on veel need köhimised veel sellest viimasest sellest Koidula sõidust. Ma mõtlen, mul ei tule üldse meelda, et miks ma siia sõitsin. Midagi ma tahtsin näha, midagi mulle tundus. Ja olema siin, aga ei midagi, lihtsalt sõitsin siit ära. Ma mõtlen, et miks... I'm not remember why I'm stopping in here, what I'm seeing in here. Ah, maybe I think that I made maybe it's a pit stop in here and I'm maybe I'm charging in a little in here. Yes, I'm saying that no, it's not a good place. Такие помню. Я сказал там на эстонском мне этот нехороший место такое. Я думал, что вдруг там сделать такую маленькую остановку и просто зарядиться немножко так. Ну, через несколько времени там будет этот железнодорожный мост, и там я все равно буду там так стоять и гулять там немножко, и время там терять такое. Это странно, не странно, а как-то неправильно, если здесь начинал бы зарядить, здесь много времени так это потратить. И потом еще накидал, что там этот большой мост такой, и там еще гулять. Я не знал вообще про этого моста, понятия вообще не было. И что этот, тут эта железная дорога вообще была, тоже без понятия был. Я же не помнил. Этот, конечно, я мысль видал этот карту, что там было. Но я, наверное, просто в то время просто я посмотрел, что там окружно и на эстонском стороне. Не, контролируем jällegi, kas meil aku laeb. Yes, it's charging. Aga külm on. But it's starting to cold. Let's make the speed a little slower because it's starting gravel roads. Ja teeme kiiruse natuke väiksemaks, sest hakkavad kruusateed. I sdelajam sredni skorost nimnoska pomenšje, потому что начинается грунтовки. И холодно станется, вот что странно. И теперь еще против ветра еду. На самом деле я не сделаю средней скорости, я ошибусь, просто я сделаю, лимитирую и ограничиваю скорость, и он больше не набирает. And yes, I'm in here and start limiting speed, because I know that in here after the sometimes it's after the some hundred or meters or starting a gravel roads and I'm wasting very much energy. Vana raute sill. And it's old railway bridge. Let's see. But I think that is railway bridge. И этот старый железнодорожный мост. Это пойдем посмотрим. 300 метров järel. Pööra vasakule. Теперь он пешеходный. Да. Ну да, этот здесь, этот пешеход, так, этот, да, этот сюда дорога пошел. Так точно, этот, да. Aga milline ilus vaade siit on, et side it looks like good view from here, it's we seen. И какое красивое вид отсюда открывается. Yeah.
ma ütleksin , et selline päris uhke sild või selline orgu nagu selline jõgi on sees , et selline huvitav selline või noh , nagu ja see selline oli siis ilus üks vaata. Aru , mis Mõisakülast siis läks . Need olid kõik need omavahel ühenduses . jah , nüüd ma hakkan nagu seda loogikat või seda mosaiiki kokku panema , et ma saan aru siis . ja tõepoolest nii ta oligi . Kui ma oleks teadnud , ma oleks saanud otse sõita , aga no olgu , läbi selle linna ka pidime sõitma , ikkagi ka huvitav näha . Siin võiks korraldada selle silla. And now this is a north bank of the river and this is a south bank of river and we are riding like near being the south bank of that river. Patuga pooleks võiks siin teha ekstreemseid bensihüppeid, et veel ka, et natukene ka, et mitte niisama ei hüppa alla, vaid ka natukene ka vee alla. Ma ei tea, kui sügav ta siin muidugi on, aga et noh, mingi meetrikese saaks vast ikka sellise, et see oleks eriti ekstreemne veel, et natukene vee alla ka. And maybe organizing here is a bungee jump. Yes, it's not so high that bridge, but maybe doing a little extreme. It's maybe is 1 meter and to flying through air and underwater too. Maybe it's a little by little only, but 1 meter maybe underwater, but it's very extreme. It's a cold water in here. Итак, можно было здесь этот пенсии прыжки сделать, но, конечно, он мелкий этот, или как этот, так. Но можно какой-то такой экстрим сделать, что ты еще немножко под водой попадешь, метр хотя бы. Этот был бы настоящий oh, этот. О, рейка, сон, shining a little. Этот был бы настоящий экстрим такой, так-то. Ja siin ongi tegelikult, et nagu jalutan ja kuuldan nüüd kaameras, et tegelikult lihtsalt niisama tuule puhumine krõbiseb. And here I am standing and in here I heard a sound of noise, wind noise. I am standing and yes, it's a wind, it's a little in here. And yes, it's starting to cold. And I'm dressed, what's this, I'm dressed, I can't know, I don't know how is it in English, it's... Да, действительно, я еще одну куртку одел, потому что действительно холодно стало, или прохладно такое. Хотя солнце, через некоторое время даже солнце больше будет такое видно, но он не согреет через этот, этот как этот, через облако, он слишком слабый такой. Как-то так. Ну, вид охрененный, такой красивый, такие. Если посмотреть по речку, там одного и те стороны, и по-другому. Mul on kahtlane tunne, et ma olen natuke paksemalt riide. Kuidagi viludaks läheb. And I'm feeling that it's cold and I'm... makes that odds a little better. Nii. Panin teisi dressi plusi ka. Taka teel saab patipleja. Хотя, но здесь отсюда тоже этот вопрос времени, когда все это уходит. And it's only takes a small time and when all the clouds have come to here too. Ja vaatame siis huvitav palju me nüüd sõitnud olime. Minul näitab siin 26,7. And in here is bicycle display shows 26 and 7.
and how much it's Aigo shows. Aigo shows 25. How it's its difference? И компьютерный велосипедный дисплей показывает 26,7, но IGO показывает 25. Что-то странное такое. Да. Такая странность. И... И ехать еще 60 километров. Ja sõita tuleb veel 60 kilometrit and it's waiting, it's more, it's 60 kilometers. I want to show a track. This track is going to east to the south. But it's not like that, but not straight, but it's tick, tick, tick. И да, из запада, из востока на запад, но зигзагами точно, как сказать, так такое. Nii ongi siis jah, et kaart näitab ka, et zigzagidega sõidame siis mööda seda siis nagu seda jõe äärpidi. Ma muidugi natuke eksin, päris jõe pidi sõida. Praegu me küll eemaldume jõest, hiljem hakkab rohkem nagu kui sellest tait sellest läbi sõida. Siis alles hakkab nagu seda jõe pidi sõitma. Nii on kõndida vahel ka. And I'm talking that it's a good to walk sometime. And then says that you're riding it's in the river. It's interesting, river valley, the valley of... But now такое, here... Действительно, такое глубокое, такое долина даже. Вроде края высокие. Siin oli kirjas, et asub 60 meetril umbes kõrgusel. See tähendab seda, et kui Tartu vist kõige kõrgem koht oli 54 või 55 meetrit. Ja see on siis seal telemasti juures on see umbes kõige kõrgemad kohad Tartus. Seal pool kandis tuleb välja Tammelinnas. Et see koht on siis siin Tammelinnas natuke... On ikka häda küll, kui midagi aru ei saa läti keelest. It's only visual understand. That's in years. But not understand in Latvian language. Limba siia. Aga limba siis... Vist päris ei lähe. Ja siin on siis see raute. And yes, it's in years, et see... Old railway. Nii, väikene pilk veel siia peale ja hakkamegi liikuma siis. Nii, ja kell on juba 11 läbi 12 minutit. And the clock is 11:12 a.m. I vreme уже часов и 12 минут скоро уже четверть 12. I'm talking that we are riding near the river. But it's not true. Yes, after this,
some period. Yes, we are riding, but now we are riding. It is not closed. It's not very closed in some period. In here is a river. We are riding a little far from a river. Ja siin tuleb välja tõesti oli ka laululava, aga ma ei tõesti mõtlesin, et sinna alla oleks tulnud ronida või noh nagu minna, seal on nagu mingisugune käär selline. 50 meetri järel pöörasukul, see järel jõuad vahetud. Ha, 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 aga sinna alla ma ei lähe. Nüüd ma tean küll, kuhu ta viib. Pööra järgmisest paremale. See järel pööra teiselt teelt vasakule. Nüüd ma tean küll, kuhu ta viib mind. Siin pööra all oli... teelt vasakule. Siin oli laululava. Pööra teiselt teelt vasakule. Õige. Ma ei lähe sinna alla orgu. And down in the valley was a local... here is a local dancing and sing stage. Ma ei hakka sinna alla jalgrattaga ronima sinna sellega ja ma kahtlustan, et kui ma sinna lähen, mida rohkem ma venitan, seda rohkem on mul lootust vihma kätte jääda. Ja seda ajutan, ta on pevtsiske ja poolepõõla, ta totsna. Ja smadrela, et no, tuuma ju taks, ta on vniis paiti, patom verh, ta on kaite, et see on panduuru. И потом еще подождем попасть. Суду паремали. Да. Ja, siis see ei nägemata, mõis ei nägemata. Ja järjekordselt oli seal siis infos oli ka see, et järjekordselt hiilatakse siin suurte ümbermõõtude, puu ümbermõõtudega siin. Et Läti on mingisugune haruldus kohe siin, et mingid hiitla suured puud veel on alles jäänud kuidagi nii suureks kasvanud. Ja ümbermõõt oli mingi üle 3 meetri ja seda paganat ikka on ausalt öeldes. 3 meetrit. Selle järgi saab raadiuse ka välja arvestada, nii et aga võtaks on siis meeter paks umbes läbi. Oleks silu sill, oleks läinud sinna isegi alla lauluväljaku juurde. If it is Roseberry, Roseberry a better river, I was go to the sing and dance stage, but now not. I'm wasting time and maybe after that it's and be under the rain. Если был бы хорошая погода, нормальная, я пошел бы. У меня план все-таки был. Я сперва не помню уже, как я эти маршруты ставил. Но вдруг запомнились. Ega alati ei ole hästi meeles ka, et kuidas moodi need marsruudid on koostatud. Aga siis tuli nagu meelde, kui see koht oli. Ja veel on teed on neil väga halvad. I don't know, it's a ways. Ways is asphalt, it's very bad quality. It's Я не знаю, что это латышить, какой-то странно, что у них эти дороги такие, как
какие-то советские или украинские, что это такое, едешь такой и сделаешь. Ну да. Так, отсюда начинаются грунтовки, and in here is starting gravel roads. Need on pikkad kruusa teed. We see a sign in here, in the right side. Ja need on pikkad kruusa teed. Need ongi tegelikult see kruusa tee on kuni selle peaaegu aina siin välja, nii et et siin annab veel tegelikult ikkagi, ma krõbistan siin ikkagi veel päris pikalt. Yes, we see the dust. Ja kui muidu ei saa aru, siis on tolm. Kuid, et lätlased panevad absoluutselt, mitte keegi ei võta kiirust maha, kui jalgratturid näeb, panevad ikka täie itsiga panevad edasi. Tõmbab sellise suure tolmu pilve tõmbab üles. And Latvian drivers are not slowing down if they see a bicycle. Way not. And all the dust is flying in here. И да, этот латышский водитель не замедляется скорость какой-то вежливости или такое, чтобы ну, велосипедист или то, что ну, не совсем пылим накрывать там, но он же далеко видит. А ну, они не сделают этот вообще. Да. Ja siis, kui ma ütlesin, et sõidame mööda jõe äärt, siis tegelikult jõgi jääb siit ikkagi praegu päris kaugele, see on olles hiljem. Siis, kui me hakkame selle Salatsa jõe ääres nagu päris sõitma ja teda on siis kohe niivis, et kui vaatab paremale, siis on teda kohe näha. Siis teisi aga varegu vroodis, et me readame see reitski jõdi, no nii sasem pravda. Reitska odhodid ja proste nii pomdame, et всего и потом мы где-то действительно, это уже будет третья часть, что там действительно будет такое, что можно ехать и ну, почти что посмотрю направо и все. Järjekordselt on see asi nüüd kuni sellest Aitseleni välja. Ma ei leidnud mitte ühte sellist koha nime, mida saaksin märkida ja panna tiitritesse. Ja võtsin ka regiokaardi, võtsin aga regiokaard, pagan võtaks seda niivise ei näita. Et päris, jah, mul ei ole ühtegi nagu kohta panna, et me sõidame nagu ei kuski, lihtsalt mingisugustes mingites piirkondades sõidame. Siin sõidame siis selles Valmera piirkonnas ja kuskilt siis läheb üle siis Limbaži piirkonda. Aga mis oli huvitav selles infos minule ka nagu huvitav, et ka siin tuleb välja on elanud siis ka liivlased. Et see on ka ju ikkagi Soome-Ugri võimurahvas. Ja oli ju siis veel ka liivlaste vanem Kaupo, kes siis väiksena viidi Saksamaale, elas siis seal. Õppis seal, tuli siis tagasi ja võttis osa ka ju sellest Madisse päeva lahingust. Kus tal siis pea ära raiuti vist ikkagi eestlaste poolt, aga eestlased said ikkagi lüüa seal. Ja ega vist neid liivikeel oskajaid ei ole ka enam. Naaber oli Rein Viitso, tema suri ka ära siin. Ja tema oli muidugi õppejõud lausa ülikoolis kohe selle liivikeelte ja selliste, ma ei tea, mis keeled veel täpselt, ma ei olnud ka vastusse võlgu, ma Wikipedias saab vaadata, kindlasti on olemas tema kohta ka. Aga et juba mingisugune paarkend aastat tagasi, vist noh, nagu ütleme, et nagu looduses elavaid liivikeele oskajaid, oli vist ainult mingi 8 või 10 või 12 inimest. Ja need olid vist ka sellised, hästi sellised juba nagu vana inimesed. Nii. Ma näen, et I go keeras mu siia kõrvale. And I'm see that I go is turned to me very left. Maybe at first I'm watching by Google Maps, after that I'm trying to put all that roads plan and tracks to where I go.
and all the waypoints and and yes, they say that in here have a road or way in here. And I'm trying to write what my plan. What I made. Ida, я попробую ехать по своим этом планам, где эти карты поставлены. Сперва посмотрю на Google Maps, потом посмотрю, есть ли совпадение там Айкову тоже, можно ли туда эти точки поставить. И вот так и вот и так и здесь я хочу Oleme посмотреть. Natuke aeglasemaks keskmise kiiruse. Let's make a little slower in here is a average speed. It's more it's not for but it's yes. And in here I made again a mistake, I made a slower speed limit. But roads need a slower speed to ride. Nii. И здесь еще унизил скорость, потому что вроде... Да, сделал круизную скорость поменьше, потому что да, на таких дорогах надо поменьше скорости ехать. Хотя... Nii, tegin kruiisi kiiruse väiksemaks, sellepärast, et kurat nende ei kiiruste. Ja huvitav, kuhu nüüd? Huvitav, kas on tõesti mul selline plaan olnud siia sõita? Nüüd on tuleb meest. Tuleb välja, et siin on puhkemaja. See vist siin paremat kätt või mingisugune hostel. Ma vist kaardi pealt nagu nägin. Et vist siin või kuidagi niiviisi. Ja ma otsustasin, et sõidaks siis sealt mööda ja nagu vaataks seda. Aga see ei ole ka muidugi õige tee järjekordselt. Siit ma keeran tagasi. And it's not the right way. I'm turning back. Now I see that I go so that I'm riding on the field. I really think that it's a road to nowhere. No. I'm seeing that I'm riding in nowhere. Niiviisi väikeste asjade peale kulubki terve päev ära kuidagi moodi. Mingite selliste nikerdamiste ja lükkamiste ja ringi vaatamiste peale. Ja. Et selle ajaga oleks juba jõudnud, ei tea kuhu sõita, kuni ma siin praegu tokerdan siin kuskil. And now we see that I'm wasting a very much time in everywhere. Turning back, turning around. Something again, some mistakes, and now it's not a mistakes. It's after that is being a big gravel, no gravel, but not now. Now I'm starting a little to walk after the some 100 meters. If I'm turning in here to the left. Ida, ma все-таки потрачу довольно много времени везде. И но сейчас я поворачиваю налево. Я не понял, что эта дорога пойдет прямо так туда. Я думал, что этот прямо этот надо вот хутор. Но вроде потом я понял, когда я этот сделал, вроде здесь тоже будет тоже какой-то хостел, мостер, хостел. Должен быть. Я специально еду сперва немножко вперед, что будет показывать этот Айго. Вообще это место, он сделает, велосипед делает довольно большой круг, если надо поворачивать. Он такой длинный все-таки. Я карту смотрю здесь. And I'm here and again trying to understand that's roads are in here. Aha.
In here must be something interesting. Huh. I mean the round in here. Huh. Siin peab midagi olema huvitavad, sellepärast, et mul on pandud ring ümber selle ja tulen tagasi nagu tolle mingi tee peale sinna. Äkki ma saan siit läbi sõita. Vist oli niiviisi, et Google Mapsi kaardi peal näitas, et mingisugune puhkemaja, aga võibolla on ka hoopis teisel pool. Tak, tutka kueta taroga. Aga see ongi õige tee, mis mul on siin. Astuda taroga tekkuva. Mingid nagu sellised majakased, kuhu saab inimesi vaanema. And in here must be maybe it's Jewish is on hostel. I think that I'm trying to call to here too. We see that the houses it looks like that for visitors. And now I see there's a small lake, but I'm not found in the map that lake. I'm found only a creek, but not that No ja mis meil siin on, siis ka lagunema hakkab ka Hofka tamga. Estonastis tose. Tampad hakkab aega kedad. Aga seal oli kõrge serv, oli vist arvatavasti. Et on või sokki krai põlda kohe, on järgmine. No jah, silmaringi huvides võib siin täiesti käia ka. Miks ka mitte natukene jällegi jalutada. И да, для Кругозора можно здесь немножко прогуляться тоже. Я думаю, что здесь вроде дома такие, что здесь где-то впереди может быть имение. And in here, if I'm walking to up little by the track, I think that maybe in here and here in the left side is looks like some house that I no, it's no, maybe it's in here is a nearby is a manor or herren house. It's not looks like that old style house. On the left side. И так старый дом тут на левом стороне, и вроде поэтому вроде думаю, что а вдруг здесь какое-то имение или что-то такое, и поэтому у меня здесь этот маршрут наложен, но чтобы ну вроде так попасть вроде внутрь. Но этот не совсем так. Здесь такого нету. Ja vahepeal päeva... Vahel ma üllatan ise endaski. And sometimes I'm surprised. It's myself too. I don't remember why I made that road to here. But let's it be. It's mean that it's my plan, but I not remember that. Inakta ja... Даже сам это такое удивляюсь сам себе, что этот почему такое все сюда поставлено. Значит, здесь какое-то имение должен быть. Ой, он тоесть и талумес не рикас, а кунага он или селис ухка, он тогда еще хитан он сие. Nina luristamine järelikult on ikkagi külm. And if I'm doing we knows all the times that it sounds like a it's mean that it's a boat. It's automatically starting. 30 kilometrit liigutud.
Yesli ja so. And 30 kilometers moved. И 30 километров поползали сюда уже. Siin, kui ma siin vahepeal ütlen kuskil jällegi näe väike koer ja midagi niisugust, siis mul läheb meelest ära, et ta ei saa ju aru. Ta on ju lätikeelsete hüüatuste ja asjadega harjunud olema. And he I'm forgetting that Fats dogs are not understanding in Estonia. Sometimes I'm saying, oh, little doggy and something, that said, oh, beautiful doggy. And, but we not understand. We understand maybe Latvian language, but not in Estonia. И где-то я здесь тоже говорю, что у маленькой собачки что-то такое. Aga miks ma pean keerama siit paremale, miks ma ei peaks hoopis sõitma vasakule? Что эти латышские собачки, они не умеют и не понимают, да, эстонские они своем на латышке такое. Так что да. Nagu midagi ei olnudki, oli siis selline väikene selline tamm. Yes, I understand now. We made a round here. И сделали круг здесь, теперь такой здесь. Да. Ja, ring sai peale tehtud selline, ma olen sellele kruusateedele tagasi keerun vasakule varsti. Mis on nende Läti kruusateede peal on üks selline imelik asi, või mitte imelik, aga... Kui suures hämmastavad tihedalt on siin kurepesu, kurepesasi kõrgeri. I'm talking what it's in here is very much wild birds. I'm again forget to watch what's the real name is in here. Здесь я говорю, что очень много этих гнездов журавликов в Латвии. В некоторых местах же очень-очень близко они даже. Aga see Läti kruusateed, neil on paganselt liiva on neil küll, aga ja nad panevad väga palju liiva panevad sinna ka sinna kruusa selle sisse. Need segavad ära. Ja siin ongi, et krõbistad selle kruusa peal, siis veel selle liiva sees. Ja tegelikult ei olegi mõtet, võibolla jah kiiremini sõitegi sellepärast, et kohutavalt raiskaks elektrit raiskaks muidu ära. Ja mul ikkagi plaan oli, et ma ei tahaks seda akut päris tühjaks saada või no niivis, et ma peaks teist akut ka rakendama. Et mõtlesin ikkagi, et võiks ikkagi salaskirjani välja sõita. Aga ma seda ma ei teinud õhtu. Vist oli jahe ka, ei siis vast enam jahe ei olnud. Et ma nüüd peab mõtlema, kui sinna koha peale jõuab, siis ma võibolla kindlasti räägin sellest. Tegelikuses pidi olema jaheda, sellepärast juba hakkas õhtupoolne aeg tulema ja isegi kui seal päikest oli, siis ta enam kindlasti ei soojendanud. Nii ja sealt on näha, millegi tolmu sammas siis kohe üles see kerki päänlain hievis ja siiva ka dust tail after the car and I am stopping in here and waiting, I think that. And I'm not thinking, I'm waiting a little. When the dust is flying out from here.
Здесь я просто останавливаюсь немножко помедленнее, чтобы ждать, чтобы пыль отлетала от дороги такое. Ну, тут бессмысленно, скоро я этот, скоро все это будет, без пыли это, то все равно. Стоится. Да, туда мы едем. Мне этот, увидим, но мне этот город Стайцеля понравилось как-то. Ну, есть, тут там, как это сказать, увидим этот, и поэтому я выражаюсь, почему мне нравится такое. Или такое, ну. Нii, ja siin on nüüd siis niiviisi, et nüüd tuleb tõesti, tuleb pikalt, tuleb kruusateesid. Ja kuna kiirus ei ole ka suur, siis see krõbistamine siin on täitsa aeglane. Ja mingisuguseid vaatamisväärsused, vähemalt mina näiteks ei teadnud, et siin on, vist on mingisugused rajad kuskile kaugemale, siis sinna paremale, et kus on siis nagu see jõgi, et seal vist mingisugused kohad on. Aga mina sealt, mina ei keeranud küll kuhugi või vähemalt ma ei teadnud neist midagi. Ühe koha peal on huvitaval tekib, mis ma mäletan, et tekis asfalt, aga see asfalt oli ainult mingi paar sada meetrit ja siis kadus ka see ära jällegi. Et ikkagi oli niiviisi, et... Nii, aga vaatame siis nüüd ka farme ja majapidamisi siin, siis no näed, sealt tuleb jällegi suur tolmutaja tuleb. And the track is not slowing speed, it's all the dust in the air. Nii, ma mõtlen, millest ma tegelikult tahtsin rääkida sellest selle linna kohta, kus me siis läbi sõitsime. Liivlastest oli juttu. Liivi õimud, et tuleb välja, et siis siin on ikkagi liivlased elanud, mis on ka ju meie ikkagi soome-ugri keelt ka neile rahvas olnud. Ma mõtlesin, et nad on elanud nagu kitsamalt. Ma ei oskanud ka öelda. Mulle tundub nagu see nagu rohkem nagu selline, no juba nagu Läti nagu selline sisemaa olema. Et ma arvasin, et need liivlased, no kuidagi loll aru saamine võibolla on olnud, et liivlased on rohkem nagu seal mereäärde olnud või niiviisi. Ma tuleb välja, et siis nii päris ei ole. Ja kui siis hakata mõtlema, et mis jõge pidi siis need õnnetud saarlased kunagi võisid sinna ruhja või selle alla jõuda, siis ega ma ei imestaks, kui nad omal ajal mingite oma nende laevadega mööda salatsa jõgi tulid, sest et ma ei usu, et nad tulid mööda maad. Mõelge ise, millised igasugused sood ja metsad ja sõltab meeletult võtab aega, et kuhugi mingisuguse ruhjani välja jõuda. Et see oleks nagu mingi idee fiks, et lähme ja vallutame selle ruhja ära ja röövime paljaks ümbruskonna ja kuidagi veider tundub. Mõtlen, et veider, aga ma arvan, et ikkagi proovisid ikkagi paatidega, sellepärast, et ka Läti Hendriku kroonikas on vist on väga palju kirjas, et ikkagi mööda siis seda Daugava jõge pidi käisid ka üldiselt mingisugused sõjad ja asjad ja vabadusvõitlused ja liigutigi mingite jällegi nagu selliste, nagu ma olen varjunud, nagu selliste viikingite tüüpi laevadega või midagi sarnaste asjadega, et vahepeal on puri, nelinurkne raapuri ja siis on aerude taga istuvad mehed. Ja lasevad siis edasi tagasi. Aga jällegi see salatsa jõgi, see kuidagi edaspidi ta on jah selline suurem ja selline, aga ta kuidagi selline niru, kuigi võisid vanasti vee rohkemad olla. Jah, muidugi ju loomulik maapind on tõusnud. Ikkagi siin kandis ta vaikselt tõuseb. Aga kas just nüüd nii palju? Kunagi räägiti ka, et sai mööda Emajõge pidi, sai Pärnu vesikonda, sai laevu lükata natukene, tuli mööda maad lohistada, aga ometigi rootslased said ju selle kakkama, et lohistasid mingi jõe flotilli, lohistasid üheskoos teise
midagi niisugust. Et võisid sellega täiesti hakkama saada siis omal ajal. Et võibolla oli siis tõesti seda vett oli rohkem. Kuigi samas nagu jällegi nagu ei tundu võibolla olenud, kas oli siis rohkem ikkagi. Nii, ma mõtlen, mis meil siin üldse mingisugust tarka mõtet pähe tuleb. Varsti ma saan aru, et siin on öö veel sõitnud. Sellepärast, et on näha, et on tee peale jällegi kõik selle asja muidugi kokku viskunud, aga sinna vist on aega. Ja me sõidame siis sellesse limbasi, sellesse regioonida või tõtte maakonda neil ei ole või piirkond, vabandust, mitte regioon, vaid piirkonda. Ja siis on näha, kuidas on sellepärast, et üks selle tee servas on üks auto, vartasti mingi see metsatööliste või nende omas on. Ja on näha, et on täitsa värsked jäljed, et üks täsja on nagu öövel on öövelda ja siis on peale on sõidetud alles ainult esimene auto jälg, siis nagu nii visi vähemalt on näha seda. Et kohe siin nähtavalt on näha, et on nagu see, ei ole üldse palju autosid sõitnud seal edaspidi. No siin ongi see koht, et ega siin ei ole eriti kuhugi sõitagi. Et kui sõidetakse sinna staitsele, et siis vast arvatavasti mingit teist teed pidi kuidagi moodi. Ma ei tea ka, võibolla sõidetakse siit, võibolla üldse ei sõidetagi sinna, sellepärast, et mis sa sinna ikka sõidad, võib ka nii öelda. Ja ikkagi ma üritan vaadata, et näed, kas majad on maha jäetud või mitte. And I'm still trying to watch, is it where houses are wanted or not. But in this part, yes, we see, I think that we see in this part you see wanted houses, but in the third part we see two. Ma oleks võinud tegelikult selle osa pikemaks teha, aga ma mõtlesin, et ma teen ikkagi kuskil ainult tund ja 30 kanti, mitte enam. Sellepärast, et tundub see nagu, et mitte ei tundu, aga et ta nagu oleks nagu muidu läheks nagu liiga pikaks ja venivaks, et isegi on igav. Ma mõtlesin, et venitaks äkki selle osa staitsele ära, aga siis mõtlesin, et ei kurat võtaks, et liiga pikaks läheb muidu. Ja niigi selline igav ja tüütu ja või selline igav on siin. Ja mitte mingid. Võibolla oli vist mingis kohas, et ma mingisugust, võibolla mingid looma nägin vist üle jooksmas kuskilt taga, aga ma võin arvata, et see võis olla ka mingi pette kujutus, et see ei olnud siin, et see võis kuskil mujal olla. Aga no olgu. Ja ongi niivis, et siin on seda pagana seda kivi ja siis on seda liiva, on siin lätlastel, kurat võtaks seda liiva, tundub, et jagub. Et nad on seda igale poole soputanud siin. No siin on veel täitsa selline, täitsa päris hea on veel sõita selline, nagu puhast jälge on veel. And here we see that is have a clean tracks and it's in here is like a normal to ride. But if changing of county border or region border, it's nowhere. It's more gravel and sand on the road. Nii, aga mingisugune uudis oli ka, või ma mõtlen. Noh, praegu tagantjärele ma vaatasin ka sellise Ukraina sõja vahepeal siin asju, aga kuna tegemist on sellega, et kuidas võtta mitte sellega, aga et mitte midagi ei olnud korral. Tegelikult on niivis, et kaamera oskab ära petta. Kaamera läheb nagu läbi tolmune, eks paremini. And the camera shows through the dust is a little better than human. I remember that. Pitak kaamera vrgi viidit selles, et põl viidit lutsi, see meedet s klaasam viides. Nii, ja kus need linnukesed, siis me siin lauluvad. Need ikka on natukene siin. Nii, ma mõtlen, mis siin veel selles kohast on. Ja tegelikult on mul niivisi, et ka Google Maps on natukene valesti. Ta natukene lühemalt näitab.
ma arvestasin välja, et või vaatasin järel tegelikult, kus ma tegelikult sõitsin. Siin poleks nagu üldse tuult. In here it's like a, like without wind. Siin. Like a dead forest. И здесь вроде как вообще нету ветра, но что-то уже капает. Я уже и видал это. Nii, siis jah. Et tuleb puhastada ään, we need to clean your lens, it's so much dust is flying from the cars in here. Huvitav küll, jah. Isenesest mulle meeldib selliste teede peal sõita, sellepärast ta ikkagi nagu oled suhteliselt üksi oled. Või no sõna üksi on juba kavale sõna, aga ma mõtlen, et tähendab selles mõttes üksi, et sind ei sega liiklus selles mõttes. Et selles mõttes on rahulik ja sa ei pea kuskile sinna selja taha vahtima. Ja selline tee võiks olla kogu vaad. And that's gravel roads I was like. But yes, it's ending in here. И вот такое грунтовку я любил бы, но этот кончается здесь сразу, и где этот лес здесь. Будет опять такое все это с щебенкой. Ну я. Mul oli siis selline asi siin nii, vahepeal. Ja siin on liiv, Läti liiv. Mul oli siin selline asi, et enne kui mul veel pool kodust ära läks totaalselt, siis panin jalgratast laadima ja siis see 5-ampline toiteplokk ja kuulen, et pagan võtaks, et ventilaator undab kuidagi, et noh, nagu laagri undamine selge, ega seda head nahka siis ei tähenda. Ja läksin siis arvuti taha ja tellisin siis uue. Natukene väiksem on ja natukene kergem, ma ei tea, mille arvelt see, no jah, olgu. Aga igaks juhuks ja siis oli niiviisi, et kui DHL-i kulleriga tuleks kohale, no tähendab seda, et kõige kiirend korras saadavad sealt Hiinast kuskil. Lubati mingisugune, vist oli 12 juuli vist, lubati kohale tulla. Ma nüüd tuleb välja, et tulnud sõnum ja DHL toob ta juba 28. paneb DHL-i automaati paneb ära ja saab sealt kätte. Huvitav küll, et nad koju ei taha tuua, aga see on liiga väikene just. See on meelega. Võtaksin ja kodust sõidaksid ukse taha, oleks palju lihtsam. Või noh, mitte lihtsam, aga see on mugavam. Siin me näeme, et aed on muidugi huvitavaks tehtud, aga maja on ära lagunud ja siin küll kedagi enam sees ei ela, aga satelliidi pann on ikka ees, et see on veide. And in here we see that the house is unbounded and little ruined. But a little garden was made it a little, I don't know, it's strange style, but you're looking at that. Well, it's tires and other stuff. Tomda, kui muse eras valimine viidne, nii kui tonnud jõvjotan, ta on piiritiga kõiti installatsiju, või siis jalan näin, just et ta pahoosa, kuta või takko kudosest vennäi. Toosest venna ja takkoe kakke edet valjäid sa pahu toosest venna kakta takse öelda, sest tam põla i kakke edet i no tam, no satelliitne televisioon ne vajad, et tarjelka võla ili sputnika vajad tarjelka ka varjad, et na ruske milse kebam või tak što etat vrodi tam visela vidne, mille što tam уже доме уже не живёш никак уже. Ну, этот, конечно, чат о том, и там видно, что это сарай, там какие-то материалы были. Но собственник, конечно, есть. Не тот, что без совсем собственницы.
собственники. Ну, такого, конечно, нет. Ja kurat küll, olen tegelenud jälle oma sellet elektri asjandusega, et saada ikkagi maja vool ja igasugused muud tegevused on täitsa unarusse jäänud. Et mõtled nagu selle peale ja homme on siis... ...26. Ja ongi esmas päev. Ja siis peaksid jälle ühed korviga tõstukimehed peaksid minema posti otsa vaatama kaabli meid. Tuleb kaabliga elektermaalt maakaabliga, et lähevad neid otsi uuesti kontrollima, et mis seal tegelikult siis ikkagi on. Et see on juba nõme, et ei ole kuradi kodusuure vooli. Aga jah, tuleb välja selline asi, et pois vaatas mul järele internetist, tuleb välja, et elekter ei ole inimõigus. Võt nii mis. Et suutsid jah selle ühesoolist abieluseaduse vastu võtta, aga seda, et elekter oleks inimõigus. Seda paganat ei ole läbi tehtud, kurat selle peaks ka läbi suruma. Kuidagi moodi. Kusjuures ongi niiviis, et jah, et ei ole koha nimesidki panna, et ta tõesti ei tea, et mis kohad need üldse siin sellised kõik on. Ja noh, mingisugune maala nimetus ikkagi peaks mingisugune küla või olema, aga kui kuidagi ei ole, neil on see küla on kuidagi väga väikseks piiritletud. Aga huvitav, kuidas nad nende rahadega jagavad, siis täitsa huvitav kohal, kus teada. Mingisugune majandusmudel peaks neil olema, aga kuidas moodi see toimida saaks. Nii, metsasid on ka siin maha lõigatud mehe moodi siis. Ja kui vaadata seda, et siin hästi peal oksi vedeleb siin all. Ja nii viisi need igal pool, et keegi need nagu korist ära või ei tehta neist mingi takkepüütu või nii viisi. Siis ma sain teada. Siis ma sain teada teise Läti reisi ajal. Sain teada, et Lätis on selline seadus. Sain sellise lollusega hakkama, et ennem sai kuskil mälukaart sai tühjaks või täis sai. Et 10 tundi sai täis ja see oli vaja ära vahetada. No olgu. Vahetada siis vahetada, aga vahetasin ära, aga oles pidanud tegema talle formati ka ja sõitsin ja jälle annab mulle selle teate, et mul on mälukaart täis. Oh, seda õnnetust. Nii et mingisugused asjad siin, mingid metsateed pidi läksid kaduma. And then here it's before it was memory card was a full. It's and I'm changing a card. It's a Samsung 512 gigabytes, and it's and I'm not made a format, and it in the memory card was old material, and now riding maybe is 20 minutes. And it's again, I heard, it's a sound like the memory card is a full. And yes, I forget what to do. I think that all my backup memory cards are empty, but not. И так, и где-то уже 20 минут или больше ехал. У меня этот карта памяти, этот 512 гигабайтовая самсунгские карты, полный стал. Ну, 4К и он период тогда 10 часов туда. Как раз заполнится. Поменял, начинал ехать. Где-то 20 минут опять такое. Блин, опять звук. Забыл формат C сделать. Тут какие-то старые видео были, значит. Ну да. Ну и с особого ничего не. Ну вот уж странно, что здесь действительно солнце опять появилось. И сразу теплее стало. Хотя даже я эти толстые эти внутренними
искусственным мехом этот одел даже. Потому что действительно стало холодно. И лähme edasi. Ja sõidetud on 37 kilomeetrit ja ma tegelikult kaotasin juba vahepeal ühe tulba ära. Ühe sektsiooni kaotasin ära. And in here is which rided in 37 kilometers and in one moment I'm lost the first section. No, it's now I was standing and the section is back. И на самом деле ездил на 37 километров, а тогда было 35, и я уже потерял первую этот секцию уже этого из этого батарейки. Так что да, грунтовки, да, грунтовки, они жрут энергию. Этот, да. Было бы такой твердый такой все время, было бы хорошо, но нет. А ветер здесь слабее, чем было тогда, когда я начинал ехать. Aga tuul on siinpool kandis nõrgem, kui ma seal, kus ma sõitma hakkasin. No see tuul on ka muidugi suhteline. Oi jah! Et lihtsalt momentil puhub ja momentil ei puhu jälle. Aga noh, tol päeval ta nagu üldse ei seganud. Kõige niiviisi. Noh, vaeglisem sõidad, kas siis ei tunne võibolla nii palju seda asja. Aga on küll uni hakkab peale tulema, vaeval oligi niiviisi. Et silm hakkas kuregi kinni minema. Uskumatu lihtsalt kohe istud ja silm läheb kinni. Ja see on muidugi normaalne. Aga jah, ega täna ikkagi kergelt süveneb see asi, et edaspidi veel eriti, et ega siin. Et Läti on ikka kuregi kriipsu võrra kuret natukene nagu. Elu järjest on maas, nagu meie võtame enda Eestis neid piiriäärseid maju ja kohti, siis need näevad kõik ikkagi kohutavalt teistmoodi näevad välja, et ikkagi palju paremas konditsioonis võrreldes Läti asjadega. Aga noh, olgu, mis seal ikka teha siis. Nii, siin tuleb mingi tõus vaikne, jah. Siin ma siis aitan järgult pedaalidega kaasa ka. Nii. Down to the Staitsele, välise Staitsele City's being a gravel road zone and that's all. And it's yes, it's a long and a boring ride by that road. Nothing in here is extreme or interesting in here's nearby road, but it's not. Ma mõtlen seda, et stiimelik video üleminek, aga noorkumplast on, vaatan pärast üle. Ja täna hommikupool ilus ilm oli, siis vahepeal tuli vihma ja õhtupoole veel vihma tulnud, nüüd päike paistab, taevast paistab, päris palju sinist taevast paistab, päris 50% ei ole, aga enam vähem midagi sinna kanti on seda valgust. Nii, mõtleme, mis siin veel oli meil siin. No see ongi, aga siin on kruusa teed, et tasakese lihtsalt tuleb edasi veereda ja kogu lõpp. Так, что-то я уже не помню уже, что-то хотел я говорить про этот велосипед или что-то такое. А, у меня друг привез аккумуляторный банк и как этот power bank, но огромный такой специально уже финны сделали. Там все это можно из две розетки 220 вольт USB, там разные есть. И вроде 18 ампер-час. По принципу я могу и своими велосипедами, это такие элементы, а надо просто какой-то инвертор, чтобы сделать ток на этот 220 своими велосипедами
этому аккумулятору можно тоже это, дома. Мы сделали так, чтобы только этот Wi-Fi рутер и этот как этот световой полотной капель, там две ящика, которые требуют вроде один рутер и другой этот, куда зайдет этот световой этот волокной кабель, и чтобы эти хотя бы работали, и так чтобы с планшетами и телефонами можно хоть интернета смотреть. Интересно, сколько этого хватает, даже трудно сказать. Сам-то я не вижу, потому что я не дома, сделаю в другом месте это видео, где есть интернет и где так что да. Ja ma mõtlen, kas me juba sõitsime Valmera maakonda sisse või sellise Limbasi maakonda vist veel ei ole jõudnud, mitte maakond, on pigem piirkond nendega, et ta ei ole nagu seda moodi siis tähendus. Me oleks oodanud, et siin tee ääres on rohkem nagu selliseid maju ja niiviisi mida vaadata, et nagu selline igav ei ole, aga mingi aja pärast lihtsalt toimub selline nagu selline kogu aeg ainult selline kruusade jälgimine, et proovid seda puhast rada leida. Aga ega naljalt ei leidnud, sellepärast, et sealt oli just teeöö veel üle käinud ja selles osas ma teda veel kätte ei saa, aga ma saan ta kätte, nii et ma sain õieti aru, et ma seal isegi meenud küsin ise enda käest, et huvitav, kas ta on nüüd asja sõitnud ja sellepärast, et selline tunne nagu oli kogu aeg. Et on nagu selline moment selle asja juures. No jah, oleks võinud võibolla kiirust natuke nüüd juurde panna, aga ma mõtlesin, et tahaks ikkagi välja sõita ühe akuga sinna. Iklasse sinna ööbimiskohta. Et jah, lätlastel on sama maastik nagu meilgi. Võibolla ei ole siin ajalooliselt võibolla kunagi eriti talusid olnud, aga pagan sa seda tead, kuidagi nagu raske uskuda, et neid ei ole siin. Et sõidab täitsa nagu sellisest, ta ei ole ju tegelikult, kui ta on selline suur tee veel, isegi sildid näitavad. Ta ei ole mingisugune vankritee, kuski kahe sellise pajuvõsa vahel on tehtud, et see ei ole nii viisi. Siin rääkida üldse selle tee kohta siin, et ja seda see killustik, et see kurat on aru saada, et see kurat ei võtab kuulusepäst nii mootori. No siin on ka praegu kuulda nagu seda mootori äält ja selle mootori nagu selle ääle järgi saab ka aru, et kuidas ta kui intensiivselt ta voolu võtab. Et küll midagi oli väga huvitavad, mis mul oli täna meeles või mida ma oleks tahtnud rääkida, aga üldse ei tule meelde ja see ei ole Ukraina ega Prigožiniga ei ole midagi seotud, see oli midagi muud oli hoopis. Ja siit on näha ilust, et lähevad sellised tugevad jäljed jälle, kui siin talus elatakse. And here in the left side we see that is a, and here is a living people. И на лево смотреть видно было, что хоть и там здесь люди живут, сильные следы были, видно, что ежедневные такие катаются кто-то сюда-туда, такое. Aga no jah, maastik kipub nagu väga samale, et ei ole midagi niiviisi, et lätlastel on midagi teistmoodi, et mingid uued puud ja või teistmoodi puud, täpselt samat moodi. Nagu meilgi siis Eestis, et siin ei ole suust vahet vist tõesti. Kui tuni hakkab peale tulema, kui lõpetame video ära ja keerame ära. Teise selline tunne on kohe. Ja siis ongi niiviisi, et ma teen ainult 30 pikkuseks, et mitte siis väga pikaks seda asja venitada. Ja seal ma näen, et Valmera piirkond.
ja siis peab tulema siit kuskil siis limbasi või juba magasin maha või praegu ei mäleta nii õpib isegi Lätimaa geograafiat ära natuke juba tead kus mingisugune maakond või piirkond juba on et kust alati seal kui midagi muud lõpeb või mitte siis et niiviisi siis asfalt aga see asfaltit on ainult mingi 100 meetrit and that's asfalt only is some 100 meters where it's a bridge only and it's ending again asfalt only in that side where is only the bridge yes и да радовать не надо асфальт наверное только здесь где этот мост так а что за район здесь у нас теперь начинается Limbaži 800 метров järel jõuad vahepunkti nii nüüd ongi siis nagu teise piirkonda jõudnud siis siin kui silt näitas meile Nii, Limbaži rajooni jõudsime siis, või siis Limbaži Novats. Äuda. Võibolla ma jõuan veel isegi öösel ühe või õhtul jõuan veel ühe video teha praegu, kui ma siin praegu tegelen sellega kui kell hakkab siin on öö või täna vist lausa käid and I'm asking is it greater where troublemaker for bicycles is it it was and today it's very fresh we understand that it's a very fresh mess up in here on the road И здесь я сам спрашиваю, может быть, этот крейдер или сегодня только что ехал здесь, потому что слишком свежие такие следы, что он только что ехал. Ну, может быть, даже в этом части, я не помню уже, а в каком-то части мы действительно догоняем этот крейдер. И тоже действительно понятно, что этот крейдер все этот опять сделал хуже, наверное, чем этот раньше был. Mingi imelik asi oli seal vist või ma võin eksida, aga ei seal ei olnud midagi vast midagi imelik. Proovisin audioredaktorisse panna eelmise selle osa nagu audiofaili jupikest ja proovida siis, et kuidas seda kaja ära võtta. Üldiselt jama tuleb sellest välja. Pigem saab enne ongi see, et tihti on seda kaja juurde tekitada. Ükskõik millisele äälele, aga mitte seda, et kui sul äel ongi juba nagu kajaga, et siis sellest nagu lahti ei saa sealt. Ja veaauto häält on ikkagi kuulda veel. Nii, kurat küll. Täitsa enam mõistuse tööta kohe enam üldse. Häda on selles, et jah, et juba on 2 mööda läinud sellest sõidust ja niivõrd palju vahepeal on uusi mulleid tekinud, et mingid asjad lähevad täiesti sellised nagu meelest ära mingid mõtted või emotsioonid ja mis nagu sel hetkel olid, et jah, need kipuvad nagu kaduma ära kõik. Või ununema, mitte niivisi, mitte kaduma, aga ununema kipuvad, ütleme niivisi võibolla. Mis meid seal huvitavad on tegelikult nii mis meil seal parem on ei seal ei mingit jõge ei saa tulla olla seal nii siis vahe koht oli siin ainult järelikult mingi hiljem on see on oma waypoint
I go, so the right wave is same way forward. Joo, Lätis on kah metsi kovasti maalu, et siis... Kurat küll uni tuleb peale, no ei saa üldse olla. And then I don't know, is it sitting in front of a computer and then starting to sleep. Talking and I feel that I'm starting to like sleep. And yes, sometimes it's happening. And after you know that is, you can't talk nothing normal or nothing. You forget all that you want to talk in that whatever it's you're forgetting all like a zombie, you're not like living in like half living. Ja ma ise mõtlesin ka tegelikult, et kas venitada välja nende videotega, et paneb sinna Staitsele linnani välja, siis mõtlesin, et ai idee, et midu tõesti läheb liiga pikaks ja need jupid lähevad. Eks ta muidugi on selline tüütu ja igav, et siin nagu midagi erilist ei ole siin, aga kuna ma ikkagi eelkõige teen kõiki need ise enda jaoks, kunagi siis tulevikus võibolla siis vaadata isegi need. Huvitav, kas tulevikus 10 aasta pärast lendav auto on olemas või? See oleks väga huvitav muidugi. Siit on näha, et ööver on käinud, et on kohe sellised jäljed on järel ainult siin. Nii. Ja võt, kui seda tuult on vaja, et seda tolmu ära puhuks tee peal, siis seda tuult ei tule kurat, mitte kuskilt ei tule. Nii, aga õues on meil vahepeal vihm üle jäänud. Täna siis on 25. kaks, või tähendab päris hea selline sahmakas tuli vihma, tuli vist isegi kaks korda natuke nagu väikeste vaheaegadega vist. Üks kord tuli vist. Ja huvitav, kas see mingil määral päästab meie aiamaad ja ma mõtlen mingisuguse saagikus ära, aga vilja kohta vist juba põllumehed ütlesid, et on hilja. Pea on juba nagu välja kasvanud ja need on väikesed, need terad, pisikesed ja nigerad on. Ja siis on loomadega, pidi ka selline asi, et loomasöötajad, kui tahavad seda maise, millest nagu silogi teha, et talv läbi loomi pidada, et mingisugune talumees oli juba ütles, et mingis päris suur piimavarm oli ütles, et midagi teha ei ole, et kui siin see asi ei parane, lähiaegudel siis on niiviis, et sügisel tuleb loomad tapama ja viia. Selline asi siis. Et pagana loodus ka, et see veab niiviisi alt, et täitsa selline. Viimati tuli siis 3 päeva tagasi tuli vihma. Vihma tuli 22. tuli. Ja nii, täna on siis 25. Ja nüüd niiviisi 3-4 päeva tagasi siis järelikult. Kui iga tulekski niiviis, et iga 4 päeva tagant tuleks vihma, no küll oleks siis hea elada. And today in here is a Tartu, it's a 26 June, was again rain. It's a very long period, was not rain, maybe it's more than month. And 3 or 4 days, 22 June was a rainy day. Today is again. But I think that it's not helping those people who are growing a grain or something, potatoes, it's not helping now. In the TV, one farmer is talking that he have not a grass for animals, what you hold. Animals over the winter period, not goes, and I don't know what's more. And he says that no, it's takes in water, which maybe it's sent to all that goes to the butcher, and that's all. He have not the grass to hold, animals, of course, it's eating the grass. And it's so dry was always
välkperiood. But people's was invocation for him was perfectly vivid was. Ordinary people starting to take your vacation period in the June period. Because sometimes, yes, it's June is too, it's very cold, sometimes only 10, 11 degrees. And yes, it's strange, but it's happening. И да, сегодня тоже это было дождь, но это вам уже не поможет, наверное, это в урожай. Один фермер тут говорил, что ну, уже этот зерно уже возрослел, но не такое конечное, и как это такое зерно, это такое маленькое такое. Но это только не у нас, и в Латвии такое же было, наверное, ну да, этот без дождей, и этот Сачучки, и Псковская область тоже. Дальше просто не знаю, что там было, но такое же климатика более-менее, что дождей не было, и там тоже не было, этот видно было. Через интернет. Так, этот видео я сделаю, потом посмотрю какие-то новости интересные. Пойду в магазин, домой хожу и что-то там. Продукты беру и обратно сюда, может быть, до ночи еще успеваю еще и третьей части все сделать, куда мы этот город, этот Стайцин попадем. Ja jah, see on väga odav, mitte odav, vaid see on väga, väga igav osa on see tõesti, ütleme niimoodi, et ma isegi siin istun ja vaatan seda ja uni tuleb peale, see tähendab tõesti, see on igav osa selles mõttes, et jah, et ikkagi. Ja muidugi jah, lätlased ei hoia oma liivaga, ei hoia jällegi kokku, et seda on nad siia mehe moodi visanud. Ja selline kruus, kus on palju nagu rohkem liiva nagu kuidagi. Ja siin on ilmselgelt, et öövel on sõitnud, see on paremal pool, et kohe näha, tee öövel, ma mõtlen. And in here we see, yes, it perfectly see that in the right side was a crater, was in here. And the other tracks is not in here very much to, that we should see too. It's a fresh crater was in here. And it's so boring in here, that road. I'm watching into the screen and I'm starting, I'm feeling that I'm many times in here sitting and I'm starting to sleep. So I'm feeling that I'm talking and slow and slow and exactly I wake up again. No, it's yes, it's it's in here is nothing, and not in houses, not in farms, and not the villages, small towns, nothing in here. It's a, I think that in the older period, of course, in the countryside was two people, was more. Aha, if you remember. Ah, in here somewhere in the waypoint, but it's not meaning nothing. I'm riding. In here is ending the second part. But in here is we see in the left side we see a car, and the car by the car tracks we see that it's yes, it crater was in here is not long time ago. But it mean that today it was in here. И вот здесь машина стоит, и по следам видно, что крейдер здесь сегодня ехал. Вот видно совсем свежие эти следы машины сделал прямо на этот, как этот, на этот, на грунтовку. Так что, да, этот недавно все это здесь было, этот крейдер. Mis mulle imelikult tundub selle mikrofoni juures, kui ma teises kohas olen, võib-olla mingisugune asi.
lööb nagu parasiit nagu passi sagedusi sisse või mingi elektroonika seade, võibolla mingi ruuter toas või midagi niisugust, aga ma ei tea ka. And he is your end of second part. He is disconcerted after all just. Ja siin lõpebki siis see iga